aðeins að við byrjum þannig að fara aðeins yfir þetta þá ætli segja ykkur frá spá VF því að þeir sem að standa þessar ástöfn eru minjastofnun og áhuga fólk um þetta og þó svo ég hef verið sagður ykkur fólkhólfur í þessu, þá er fullt af fólki á baka þetta alveg fullt af fólki og þannig að Sigga Guðna, statu upp hún er einað hún er búin að búa til hérna VF og gefa hún það Hún er búin að búa til hennar vef og þetta eru auðvitað ekki eins glæslegt og fremdum okkur í Skotlandi en þetta er skrifað eitt, við erum byrjuð þarna. Hérna inn eru þarna textar, aðeins um þetta hérna, fullt af myndböndi sem hafa verið búin til og, þarna, og hér er hægt að sjá myndböndi um fornleifar sem hafa verið gerðar, Siglunesi, Snæfellsnesi, Reykjanesi og allir þeir höfundar eru inn í salnum líka. Það er þetta að fara í ljósmyndir sem að Egill hefur verið duglur að taka saman og hérna Sigga sett inn þar sem að Egill spila með hans, hérna eru fullt af ljósmyndum, hann er búinn að liggja yfir svona netinu og draga fram þessa tóftir og við erum búinn að fá lista hjá Ragnar Edvards hérna fyrir vestan og svo er hérna landmælingar Íslands á Akranesi, þeir höfðu samband við okkur og vildu endilega leggja sitt á mörkum og við og Egill sátum hérna heilan eftirmiddag eða heila morgun upp á Akranesi að finna upp alla ljósmyndir af verstöðum á Vestfjörðum. Svo ætlum við að bera það saman við það nýjasta heimildir um sögunum. Þessi er í vinnslu hérna. Hann eru alveg opinn og hugmyndin er að við höfum þarna vettvang til að skella inn myndum, ljósmyndum sem hægt er að sýna það sem að komið er. En við skulum þarna, og þið sjáum hérna bara minjarihættu.wordpress.com. En kíkjum aðeins á salinn, þarna einhver hópur sem vill byrja. Já. Mér byrja bara á hérna haftinni hóttinu, flott. Já, kemur við einna stóru kannum við gerum nú bara strax. Guðmundur Ólafsson, gjör svo þér. Já, takk. En þetta var nú ekki mikil tími sem við höfum til þessi stefna og við tölum eiginlega mest alltaf tíman á þess að komast að við fórum að taka eitthvað saman hérna, en niðurstaðan okkar verið stundum alveg svo að fornleifaskráning væri algjörlega mikilvægasta máli sem væri, já, sem væri á dagskrá í minjavörslunni. En að fjárhagsvandinn er mesta vandamáli líka. Já. Hvernig á fjármagnetta? 1,5 miljardur. Í ár eru 50 miljardur til sem allir geta sótt í. Þannig að það verður ekki mikið gert á landsvísu fyrir það. Nei. En það komum svo hugmynd hérna hjá okkur að hugsanlega mætti taka upp hugmynd frá Skotlandi. Það sem við sáum þarna að þeir hafa fengið hluta af lotteris eða hattarispenningum. Já, góð hugmynd. Og það er eitthvað sem hérna stjórnvöld hefur aldrei ljáð máls á hérna hingað til. En það væri kannski möguleiki að þrýsta það að fá einhvern svoleiðspenning í þetta því að annars held ég að þetta gangi aldrei. Frábært, komast inn einhver staðar sem hættir að fá pening. Geðum gott klapp þessum hópið þarna. Takk fyrir þetta. Annað borð, Hjörlaugur, gjör svo vel, býta þessi dragli, býta dragli. Já, gott fólk, við vorum að þess að stinga saman nefnum hér við borðið, það er nú ekki neitt samræmd tillaga, en þó held ég sé rétt að reyfa þá hugmynd sem að mér heyrist vera hljómgrunnum fyrir hérna við þetta hringborð og það er að Það þarf ef menn ætla að ná árangri með auknum hraða í þessa vinnu sem menn hafa verið að mæla hér með og er augljóst, meiri hraða í skráningarvinnuna til þess að geta valið síðan út verkefni. Þá sé ástæða til þess að fara í gegnum reglurnar, laga umhverfið, samstarfsumhverfið, ríki, sveitarfélög, fornleifafræðingar. Mm-hmm. Þetta eru kannski aðalleikendurnir á sviðinu með það að markmiði að reyna að ná árangri. Já. Þetta eru viðkvæm mál að þið snerta líka stöðumann og fjárhag þeirra sem að eru að vinna góð verk út á vettvangi, fornlega freðingarnir. En það þarf að reyna að ná þarna lífvænlegu kerfi sem að eykur ferðina á þessu starfi og safna auðvitað
upplýsingum, já, bara frá Norðurlöndunum, þó var ekki farið lengra erlendis frá. Ég held að við höfum fest okkur í dálítið stirbursalegu kerfi hérna sem eigi þátt í þeirri tregðu sem það er hérna. Þetta er mikið sagt en ég vil að þetta heyrast. Já, já, mjög skynsamt. Byrjum á leikreglunum, rýnum þar aðeins, er þetta hagræði eitthvað, lagfæraði til að auðvelda árangur. Og næsti hópur. Ragnheiður heiti ég, Traustadóttir og fornleifafræðingur og stjórnaði Kolkrossrannsókninni og kom nú líka að þessum vef hérna minn er í hættu því að Sigga var nemandi minn og annað þessum MA-verkefni. Frábært. En við þetta borð sitja nú meira minna hérna fornleifafræðingar og það fyrsta sem við höfum sagt það er bara peningar og annað er peningar og þriðja eru peningar og síðan köllum við náttúrulega því að minnjastofnun taki hérna og stýri þessu verkefni búið til einhvers konar áallinu næstu árum. Ég er ekki alveg sammála hjálega við að leikreglurnar eða lögin séu ekki nógu skýr. Það er bara minjar sem eru í hættu eða minjar sem eru 100 ára eldri eru friðar og við þurfum bara að taka okkur saman og byrja að skrá. Bæði leikmenn og fornleifafræðingar. Það eru mjög margir fornleifafræðingar atvinnulausir. Það mætti sitta bara átak, sem sagt fjármagnsátak, láta fornleifafræðingar stýra þessum verkefnum, forgangssvæðum. Ég sá að það var alveg sláandi á myndum hérna að Vestfirðir og Reykjanesið myndi ég segja að væri mestu hættu, þriðja Snæfellsnesið og svo virtist að vera svona svolítið grófu fraustan hjá þér Hjörleifur, ekki öll svæði en svona minni allavega hætta á sjálfum sjónum en meira kannski að minja sér fyllast af sandi og svo hefur náttúrulega haft Guðnýju eða sóvokarsýstur svo kallaðar með þér lengi, ég veit að þú reyndir að reykta ánum með mér núna. Verkefni þeirra í Skagafirði hefur verið til fyrirmyndar og, hérna, og það er eitthvað svona móti sem við ætlum kannski að horfa á og byrja bara að forgangsraða með svona kraftmiklu áhuga manna fólki sem að hefur vakið athygli á hérna, hættunum sem að er núna stafar af hérna, sjónum. Við erum ekkert með svona neina lausnir annað en ég sé bara að Vestar Sigmundur farinn og okkur vantar meiri pening, það er það fyrsta. Kannski stofna kristniháttjársjóð sem við köllum sjóminnarsjóðinn og gera einhvers konar 5 ára hérna átak. Ég skal segja ykkur með Kolkos, ég stóð hann í 10 ár, ekki ein, það hafa sennilega 100 manns komað því verkefni. Helmingurinn gaf vinnu sína og það var aldrei 8 tíma vinnudag, það var yfir 10 til 16 tímar og allar helgar. Og þegar ég gerði mína fyrsta áætlun 2003, þá ætlaði að klára þetta 3 árum. Ég átti ekki vona því að finna nema kannski 3 búðir frá miðöldum, ég fann 100. Það kom miklu meiri ljós við sjálfan uppgröttin. Ég hefði hérna, hefði þurft þá miklu meira fjármagn í byrjun til þess að geta gert þetta almennilega því að þetta dróst alltaf á langi. Við mistum líka hverju ári, þess að þetta á milli ára með einhverja minjar. Þrátt fyrir að reyna að gera varnargarð, þá tókst það ekki. Og við sennilega mist 30 hérna búðir á milli ára. Þeir sáu við loftmyndana hjá Þór þegar hann syngdi hérna á Kolkósi. Það var sennilega ekki nema 10% eftir þegar ég byrjaði 2003 að minnast hann. Og hérna, og þetta er náttúrulega víða sem þetta er orðið svona. Þannig það liggur þetta líka á að taka svona merkilega stafi og forgangsraða með uppgröft. Þetta var voðalega mikið og kannski óskipulegt hjá mér, en hérna ég fagna þessari ráðstefnu og bara til hamingju með þetta. Takk fyrir þetta. Gefum gott klapp hérna borðinu. Klapp. Já, ég held að þarna sé alveg rétt hjá að maður finnur það líka í þessum geira. Það er gríðarlega sterk tilfinning og langt umfram það að vera fræði maður í þessum geira. Menni vinna langa vinnunda og launin ekkert alltaf til rópa húra fyrir hefði ég ert. En það þarf peningi í þetta svo sannlega mjög gott og næsta hópur hérna. Og hér eru komið þingmann. Já. Áður hann byrja að gefa hann gott klapp hérna bara. Já, Páll Jóhann heiti ég og er alþingismaður og ég er ekkit, það er ekki óvan því að það sé hrópað að það vantir meiri pening því það er mjög víða. En ég skal fúslega taka það að mér að reyna að koma þessu verkefni inn í Lottósjóðinn eða að hérna, nýta þess í Sigmund og hérna, fá einhver aðstoð hjá honum. Því þetta sem betur fer er þetta nú áhuga mál hjá honum, við gerum okkur öll grein fyrir því. En á þessu borði hérna, líkt og annars staðar, þá erum við enn sammála það að það fyrir að byrja að skrá niður og mynda, taka nógu mikið af myndum. Og það gerum við með því að hérna, mynda áhugamanna hópa
út um landið á svæðum og jafnframt að hérna að fagfólk, svo sem fornleifafræðingar, að þeir myndi einhver, setja á blað einhverja svona leiðbeinandi reglur og þurfum að tryggja það að þeir séu þá í góðu sambandi við þessi áhugamannafélög og verði þeim til leiðsagnar og hjálpar út um landið því til þess að hérna, geta spanna nógum stórt svæði sem fyrst. Nú eitt annað punktur er hérna að það er vandamál með ef að menn ætla að fara í framkvæmdir á eigin landi að þá verða menn hræddir við það að á það falli einhver kostnaður og mikill kostnaður við fornleifar. Þannig að já, góðu punktur þarna. Að þá kannski veigra þessi við að tilkynna. Þannig að það er svona vandamál kannski sem þarf að huga af. Mm-hmm. Annað kannski tengt þessu þeir líka er að það eru óvissa um eignahald á mörgum, á minjum, á gömlum höfnum sem að er að brotna niður og áhuga menn vilja taka til hendinni og hérna að fara að varðvita. En þá er það spurningin ef að menn færi í það eða peningum og kröftum í það að hver á þá króan á eftir. Þannig að það er svona spurning hvort að það er þá eigandi jarðarinnar eða þannig að það eru svona þessi mál svona sem voru helst rætt hérna á þessu borði. Frábær, gefum gott klapp. Og það er kannski ástu nefna líka í Grindavík er svakalega flott starf unnið áhuga fólki hérna, sögum minnafélagið, alveg til fyrirmyndar, búin að kaupa verbúð og ýmislegt fleira flott starf. Gefið þeim líka gott klapp hérna, það er ekki alltaf fyrir með að fá klapp fyrir sína miklu vinnu. Fleiri borð sem vilja kom inn. Hérna já. Já, horfðu okkur, svona og sjæn hér. Hvað tölum við? Við byrjum að tala um hérna, einhver visthöld sem einhver að fara í fyrst. En hérna, okkar hugmynd var sú að það er eins konar stofnun sem myndi taka þetta að sér. Minnistólum myndi kannski koma með svona frumkvæði af því. Þessi stofnun geti tengst mörgum hlutum í hérna, þeim geirum sem þetta snertir, háskólanum. Það var þetta að hérna, virkja viðasöfnin til mynda og fá svona hvernig, virkja þann áhuga sem er svo sannlega til í héraði. Já, þverfaglegt. Það er kannski gæti verið þessi leit. Já. Og það var eitthvað meira sem tölum? Lottóð. Við viljum fá hérna, peningin alltaf þann. Og það er daldið að það er merkjur sko þegar maður hlustar á erlenda kollega þegar að tala um sagt, sitt lottó. Og þá verður það alltaf hálf svona skömmuslegur og því það er alveg ótrúlegt að við fáum ekkert úr íslenska lottóinu eða í þess að menningu og þetta fari allt í sportið. Já, góð punktur. Við erum líka kannski fá pínulítið af auðlindaskattin í menningarannsóknir, kannski er það einhver pæling. Já, flott. Vist, frábær hugmynd, tengja saman, búið til eitthvað vettvangar sem allir koma að. Allir hagsmunaðilar, áhugasamir fólk og hérna söfn og sérfræðingar bara búið til platform, hljóma svakalega vel. Gefið þeim gott klapp, flott hugmynd. Ykkur eru fleiri sem að... Bæti eitthvað við þetta? Nei, gott. Bjarni veit örgulega bæti ykkur við þetta. Láttu hann bara hafa mikrofónin. Nei, Bjarni, komdu með eina. Bjarni Finnarsson heiti ég. Ég er stýrði manna. En við tölum líka um það að það er mjög nauðsynlegt að virkja heimamenn í héraði, það gerur ekki frá Reykjavík. Já, mækin er eitthvað fara að bila. Það er ekki heppilegt að öll þessi stjórna á Reykjavík, það kann ekki góður lukka að stýra. Þannig að ég get ímyndað mér að svona höfuðstöðvar eins og Glaumbær, eitthvað Austurlandi, Suðurlandi, Vesturlandi, að þessi institút, þetta er að vera ríkisreikið, mm-hmm. Hefðu á sinni könnu nákvæmlega þennan málaflokk og svo eru tengingar inn í háskólan svona hóp eins og hann var að segja okkur frá skotin, þetta er gríðara dýrtæki, þetta kostar bara 15 miljónur ári að reka tvo menn með svakalan tæknumbúna og þeir getur síðan færið á annast þjónustu við þessi höfuð eða
miðlægu söfn í hverju landshluta. Já. Því að það er svo mikil önnur vinna en bara að mæla og nota tækin. Það er heimildakönnun og mata og hættu ástandi og aldri og svo framvegis og svo framvegis. Já, góðu punktur. Samnýta tæki, búið til stofnanum hverju svæði fyrir sig sem bæri ábyrgð á þessu, færa ábyrgðan svolítið út í svæðin Já. Og virkja fólk sér. Svo er náttúrulega svolítið sérstakt að greinin, sjávarútvegurinn sjálfur skuli ekki leggja neitt af mörgum til þess að varðveita sín eigin sögu. Ekki nema þá allra nýjustu söguna, útgerða fyrirtæki, saga þeirra, það hefur engin áhuga á því. Já. Já. Já, við höfum ekki að láta á reyna. Ég hef búin að senda LIU, þarna, hvað heita þennum dag, þarna, bref og það eru fyrirspundurinn í hjá þeim. Og ég hef búin að ræða við, þarna, trausta menn í sjávarútveginum, mjög áhrifa mikla sem að sýna mikinn áhuga. Þannig að við hafum ekki alveg reynt á það. Við, þarna, trúum ekki öðrum, þeim enn í blóti skildunar. Ykkur í bót? Má maður bæta við? Gjör svo stutt bara. Ég ætla bara hérna þegar bæði Ármann og Bjarni kom með nýja stofnun. Ég vil segja, við, sko fyrir tveimur árum fengum við Minjastofnun Íslands sem var hérna, fengum ný lög og ég er á því að við erum bara efla hana, hún þarf að fá bara minjavörð á Reykjanesi og klára fullmann alla þess að hérna minjavörði, þá erum við starfstöðvar út um landi og bara meira fjármann þarinn ekki að búa til enn eina stofnunina. Hún vinnur síðan bara með þeim söfnum sem eru á hverju svæði fyrir sig eins og á, hérna, fyrir norðan erum við með minjavera Norðlandi vestra, við erum með byggðarsafni, og svo gerðum við nefndum Glaumbæ. Þetta er til staðar, við þurfum bara að efla þetta enn frekar, þannig að ég sé bara meira fjármagn á minjastofnun en það er hagur okkar fornlega frænga. Flott, ljómandi, gefum þeim gott klapp líka. Því mér ekki bara að karpa þetta teknilega útfærslu á skipulaginu hérna, Bjarni, þetta. En punktun allavega sá, virkjum fleira fólk, komum út og hvað við köllum þetta hærinn? Ísland er eina landið í Evrópu sem ég þekki til sem ekki er með stofnun sem hefur það eina hlutverk að sinna fornleifarannsókn. Minjastofnun Íslands er stjórnsýslustofnun, veitir leyfi hefur eftirlit og þarf fram eftir götunum. Þannig að hún hefur svolítið öðruvís hlutverk, ekki nema við breytum þá lögunum um Minjastofnun Íslands og gerum hana að rannsakandi stofnun. En það þarf alltaf að halda þessu tennum aðskildu, eins og Svíarinn lendi í dag. Það er búið að gjörsamlega umbylta öllu því þeir komist að því að þeir voru að veita að sjálfum sér leyfi og hafa eftirlit með sjálfum sér, þannig að það er búið að gjörbylta því kerfi. Við þurfum að fara sömu leið. Við erum hluti af Evrópu. Já, við erum komin aðeins mikið á dýftina hérna í svona afmörkum mál, en það, ég heyra að það eru skiptarskoðunir á þessu. Eru fleiri hérna, hvernig með borðið hérna? Ég er hérna. Hér eru komin maður sem er í forsvari fyrir sveitarfélaginu, gefum hann gott klapp fyrir að mæta hérna. Það er klart. Og ekki sakar hann við að næstan. Já, takk fyrir þetta allt saman. Það má kannski segja, kannski ekki skýra niðurstöður og margt að því komið fram sem að við rættum. Ég er samt alls í rétturum og þessi ekki niðurstaða borðsins að meðan við tölum að þá farir margt að þessi sjóin og að við tölum og framkvæmum ekki nóg. Við þurfum að hafa kerfi eins einfalt og hægt er, þannig að það virki. Við tölum um sko hvernig við getum virkja sem flesta. Það er náttúrulega áttakafélög og það eru þeir krafta sem er í héraði og hverjum stað sem við þurfum að virkja. Samþætta krafta sem mest. Það er þannig með sveitarfélögin að eins og kom hérna fram að þau fara í skráningar þegar það er verið að taka deiliskipulag fyrir og það má kannski segja að aðalskipulagsskyldan sem á þeim hvílir og þau eru öll búin að vinna aðalskipulag fyrir gríða stór landsvæði að það hefði kannski þurft að koma þar eitthvað meira inn ef það hefði verið sjóður á baku þau til nú er ég bara svona að spinna þetta frá eigin brjósti. Ef það hefði verið sjóður á bakvegði þegar aðalskipulag var unnið, þá hefði kannski verið hægt að gera meira og virkja allt þetta fólk sem að sko kann til verka í því. Ég held að það sé ekki vandamáli. Við erum með fullt af fólki sem kann þetta. Mm-hmm. Það bara er ekkert til, það er einhver peninga til að borga laun. Þannig að það mætti kannski segja það að við hefði þurft að hugsa það betur og hugsa betur út í sjóminjarnar. Ef því eins og hér kom fram á ráðstefni að þá verða þær alltaf út undan. Það er svolítið vandamáli. En okkar niðurstaði þetta bara samhæfa sem flesta krafta og virkja á sem flesta. Við verðum að tala minna og gera meira. Hljóma vel. Gefum við gott klapp, þetta er bara þarna. Takk ég. Og með sæl, ég heiti Adolf. Halló, fornleifafræðingur á fornleifastofnun. Þetta er búið að vera mjög ánægjulegur fundur. Og ég er einnig skemmtileg
nokkuð til að nýta aftan við erindi Birnu og Þórs. Einnir rannsókn sem er stærsta strandminjarannsóknin sem hefur verið framkvæmd hér, en það var uppgjöldur á Stóruborg undir Eyjafjöllum. Völsnæstóttir er nýsloppin undir herbygginu, en þar stóð hún í meirum aðtök við rannsóknir við mjög erfiðar aðstæður á bæjarhól sem var að fara í sjóinn og er nú endilega að fara í sjóinn. Það verkefni í því raunin ekki lokið því að okkur hefur gert og tekist að gefa rannsókn át. En það er nánast heilt höfnum sem af gripum sem að þar fundust. Það er gaman að sjá þennan mikla áhuga á fornleifaskráningum fyrir okkur sem hefur unnið við þetta í aldarfjórðung. Þá hefur þetta oft verið dálítið einmanalegt starf og það er sérlega ánægilegt að sjá að kemur frá áhugafólki og sveitum landsins. Það er ekki þannig að fornleifaskráning liggi niðri. Það eru alltaf nokkrir á hverjum degi sem að starfa við þetta nær inngöngu og þó að virðist hægt að þá höfum við samt ná töluðum árangri á þessum 25 árum. Það hefur verið ákveðin tregða við að finna leiðir til að kosta þetta. Á okkar borði þá rættum við alls ekkert peninga, flest annað. En sveitarfélög hafa tekið þetta á sig að verulegu leiti og skipulagsstofnun að einhverju hluta. Það er spurning hvort að þannig verði áfram, en það getur verið að þyrfti að hveita sveitarfélögin til að halda fram aðarskráningu. Og ég beini því til Halldórs sem að tala hér á þann að það er spurning hvort að það væri ekki hrunni eðlilegt hlutverk sveitarfélaga að minnsta kosti taka þátt í þessum kostnaði. Því að það er mín reynsla að þegar að menn þurfa að borga reikninginn þá sýna þeir málefninu meiri áhuga. Og sá áhugi getur meðal annars legið í hagnýtingu upplýsinganna. Og við sjáum í fréttum alla daga að það er mikill ágangur á öllum helstu ferðamannastöðum. Og þeir eru að skemmast, það er mikið vandamál og stækkandi vandamál. En á Íslandu eru kannski 200.000 minjar og ekki fyrir þangað. Í staðan fyrir að fara að fækka ferðamönn til landsins, þá ættu við kannski að dreifa þeim meira. Og svo langar við til að beina orðum mínum til Stefáns Thors sem situr hérna okkur, sem er nýr yfirmaður þessa málaflokks. Það hefur orðin ákveðin þróun í þessum málum. Það er að segja, fram eftir 20. öld þá var helsti skaðvaldurinn í minjamálunum, það var maðurinn sjálfur. En síðan með breyttir í löggjöf í skipulagsmálum, þess var kveðið á fornleifaskráningu og síðan með nýjum lögum umhverfismat, að þá breytist þetta. Smátt og smátt þá tekst að takmarka eyðingu sem verður að völdum framkvæmda. En eftir stendur það er náttúran og það er verður að ná lögum eins og kom fram í erindi Birna. Ég held að þarna væri hlutverk fyrir ríkissjóð að velta fyrir sér hvernig er hægt að taka þessu vandamáli. Því þar að þetta er ekki bara minjarnar við sjáum síðuna sem er vandamálið, heldur finnst okkur hér á þessu borði þetta erfitt að hluta þetta sundur eftir því hver ógnunin er, hvort það er rofið sjávarstrandina eða upplástur eða annað. En þetta er sem sagt vandamál sem það er að taka á og það er svo brýnt að meðan annars að helgasti minnistaður landsins er í hættu, það er séð þingvellir. Þingvellir, þinghelgin að þingvellum er að sökva. Þar er land að síga og það er ekkert við því að gera því að það eru frekarhefingar sem lafa því. Af vísu hefur landsvirkjunni komið málið að gera líka því að þeir halda upp í vatnshæðinni og þingvellavatni. Sem hefur einhver áhrif á það að hlutur þinghelginar er að verða vatnssósa af því að vatnsstaðan er aðeins og há. En ef þeir lækka vatnsstöðuna þá verða silungabændir ekki ánægðir því að þá skemmast klakstöðar silungsins í vatninu. Þannig þetta eru flókin og ögrandi verkefni og ég er fagnað því að komið sér maður að borðið Stefán Thors til að takast á við því. Takk fyrir. Ok, takk fyrir þetta Adolf. Ég varum dokklað. Gefiðu nokkrum mínútur eftir, einn hópur viðbót, gjörðu svo, Lilja, Páls. Komið sæl, ég leitur hvernig ég hef fornleifa fræðingur. Ég hef stýrt rannsóknum á Gufuskálum. Við ræddum þessi málaðis hérna og komumst að þeirri niðurstöð eins og allir aðri hérninni að skráning sé fyrsta skrefið. En hins vegar þá finnst okkur líka að uppgreftir þurfa að taka eiga sér stað á sama tíma vegna þess að við ætlum bara að skrá í fyrstu lotu.
þekkti staðir eins og Gufuskálar, eins og Siglunes og alveglega fleiri, þeir geta ekki beðið held ég. Og þetta er staðir sem við vitum nú þegar að er að fara og þá er spurning hvort við getum ekki gert tvo hluti í einu. Það er að segja lagt aðaláðislu á skráningu, en þeir staðir sem við höfum þegar lagt fjármagn í að grafa upp, að hjálpa þeim þá, halda áfram með þá. Mm-hmm. Við viljum nota þessar aðferði sem að Tom Dawson hefur að lýsa hérna fyrir okkur í dag. Virkja almenning, áttaga félögin, tala við eldri borgara, fá búið til fornlega félög víðar um landið og einmitt virkja almenning mun betur út af því að það er áhugi allstaðar. Já, þetta er svona aðalega það sem að við komumst að hérna og frábæra ástanda. Takk fyrir okkur. Takk sem við leiðis. Flott, gott samlega, gerum gott lapp. Flott. Já, góðan daginn, Oddgeir heiti ég, var fornleifræðingur og starfa á Minjastofnun. Ég var svona að bæta við það sem Lilja var að segja, að mér finnst mikilvægt ef það fæst fjármagn í einhvern sjóð til þess sem á að sinja sjáaminjunum, að það sé, ráðstöðunum sé sem markvissust, að það sé ekki bara einhvern veginn að veita úr honum hist og herinninn ýmsu verkefni sem tengja sjáaminjum, heldur þurfi að vera mallandi undir þessi skráning strandlínunar alltaf. Já. Og sjóðurinn jafnvel ráði einhverja aðleiða, hvort sem það eru gegnum minjasöfnin á svæðunum, til þess að sinna þessu verkefni. Svo má bæta við að halda áfram með þessa þekktu staði eins og Gufuskála og fleiri, sjóðurinn klári þá, og á sama tíma og við fáum inn meiri gögnum skráninguna, þá sé þetta skilgar inn að fleiri staði sem verða teknir. Þetta sé mikilvægt að vera sem markvissust í þessu starfi. Já, bara gera góða áætlun. Og mér langa að stinga því að sko varandi eins og að landið í heild þá prófaði ég að rekna það út fyrir ekkert svo löngu síðan að hvað myndi kosta að klára að skrá all landið. Og ég sem er að ég hefur 200.000 fornleifar en ekki 250 eins og Þór. 1000 ekki? 250.000, já. Að þetta eru cirka 800 milljónir sem að færi þetta. Já. Og ef við miðum við það að Þjóðminjasafnið er með hvað 600 milljóna fjárveitingu ári og þeir halda bara rétt utan smá hluta af menningararfinu, þá er þetta svo sem ekkert stór upplægt, held ég. Nei. Takk fyrir. Þetta er ómetanlegt bara að vera að segja þannig hljótt. Bara gerum gott það. Hi everyone, sorry. I just want to clarify something about, I was asked how much the whole project cost earlier. I have no idea what was just said, but I just heard words like millions, so I guess it might have been something to do with money. Right, when I said it cost 300,000, what that was, that's how much the project has cost to set up and get us out there. But because we're working with local communities, once we actually start a project, they are then able to go out and raise more money through local businesses and things like that. So that's able to bring in more money, which I wasn't costing in. So the whole thing is cascading. And the second point I'd like to make is, it was said, like, how do you manage to do all this work? I would like to emphasize that we don't do all of this work. What we do is we work with the communities and put them in touch with professional archaeological groups who do the work. So it's the professional units that are going in, and what we're doing is we're managing and overseeing the whole process. So that there is more money than the amount that I said with the 300,000, but the 300,000 is enough to get the whole ball rolling and make the whole thing work in the first place. Thank you. Thank you, Tom. Ok, einn að lokum, einn hópur, erum við komin? Flott, við erum komin ringir. Við erum komin að lokum að þessar ástefnu. Við erum búin að fara yfir stöðunum landinu, fá það fram sem að vita er varandi eyðingu strandminja. Við erum að fá það fram líka að þetta er að gerast mjög hratt. Það eru margar ástæður fyrir þess að landsig, það eru breytingar á veðurfari og þarna, land risa sumstaðar. En við erum öll saman með eitt að það þarf að grípa í taumana. Það þarf fjármagn í inn að pakka. Má ekki gera áður fyrir því að þetta gerist allt saman einhver sjálfboðinu. Þetta er vinna sem krefst mikillar fagmennsku og þekkingar. Það er gríðarlega mikið undir því þetta er bara lífróður. Lífróður þýtti það að annarkvort kemst í land eða ekki. Og með vissu það þeim reyru og bátur mig gána það að það var ekkert annað. Það var bara eitt eða var lífróður og þurftum að taka því. Þegar við fórum fyrir Snæfellsnesi í gamlanda frá Dritvíkinni á aðstundum ekki hægt að lenda sunna meira á nesinu og við tókum lífróður fyrir nesið að komast ekkert allar landi. Við erum í sömu stöðu gagnvart þessu hérna.
ekkert alla þær minjar sem eru nú þegar í hættu munu vera bjargað. Og það kannski ekkert markmið í sjálfu sér bjarga öllu. En við þurfum svolítið að standa saman í þessu. Og ég veit að bara núna þarna, þegar næsti fasi þegar þau nú þarf að stofna eitthvað sáttök og komast á stað, að það kraftur til staðar, það vilji til staðar. En það verður ykkur verður að baka brauðið og þarna, þeir eru búin að skrifa nafni ykkar á gulum með hana og vonandi koma sem flestir með okkur í þetta. Við í fornminjafélagi Súgandafjarðar munum svo sannarlega leggja okkur á mörkum og ásamt öllum þeim sem við vinnum með og við allstað komið opnum dyrum. Við munum banka upp á hjá stofnunum sem að hafa mynd að segja, hjá fyrirtækjum, hjá einstaklingum. En eitt víst að þetta að gerast á okkar vakt. Þetta á okkar vakt og þetta að fara í sjóun núna. Allar þessar stóru verstöðu fyrir vestan, það eru allar meira minna að hverfa. 10, 15, 20 ár, við getum deilt við kannski 50 ár en ef við tökum við tauman núna þá getum við gert eitthvað. Hið minnsta skráði þetta, rannsakaði þetta, færtar til eða bjargaði með eitthvað gert. En þetta á okkar ábyrgð. Ég afskaplega ánægð með mætingun ána fund. Þetta var flott framlega. Ég vil þakka fyrirlesurunum, þakka öllu þeim sem bleið hönd og plóg, bara með einu góðu lófatekkinu og bara takk fyrir okkur bara. Takk fyrir ástæðan fyrir. Við munum búið til myndbandum þessar ástæðinu og það verður síðan hérna sett á síðunum að Siggu Guðna. Segðu það gott. Takk.